Di tepi danau Ranggalapuang, ayahnya sabana rancak meninjau namo nagari. Jo salam sambah ambo anjuang, rila jo maaf banyak-banyak. Sambut salam jo hati suci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adapun rundiang nan ka ambo ketangahan pada waktu iko kini, mau kue di atas kayu, mau hukum di atas kato, menyiang tampe nan tumbuh sarupo iko kini. Lah banyak bana kita caliak tantangan anak muda di Minangkabau pada waktu iko kini balain bana jo nan biasa. Apa sebab dia itu? Kalau nan muda di Minangkabau mah ada ampe para karo. Nan pertama muda parisau, nan kedua muda lang kisau, nan ketiga muda lang pangusau, nan keempat muda pusako. Kalau nan muda parisau, tagak ke tapinya memanuang, tagak ke tengahnya managun, ati di tanai-tanai awan, pangana di atas langit tinggi, cadiak siang bingung malam. Ke tengah malam rasa kayo mak, iko kainyo kako, iko sudah berisua, iko segala macam. Tapi baalah mengatakan, tasintak laluknya pukul 2 tengah hari, iko nan terjadi, nan awak cali hari kini, banamo bujang parisau. Kalau bujang langkisau, kecek gadang timbangan kurang, nan dinyo sagalo iyo, nan diurang sagalo bukan, nan lonjak bak labu di banam, bak kacang dia buih cie. Iko nan pantangan laki-laki di Minangkabau mak. Kalau bujang langkisau ko, nan lebih parah pada itu adalah bujang pangusau. Kalau bujang pangusau, pawang memacah timbo paga makan tinaman, menguntiang dalam lipatan penuh kawan sairiang. Iko pun banyak nan kita calia daripada hari kini. Kalau nan sabananya mak, anak muda di Minangkabau ko nan paling rancak itu muda bapusako. Kalau orang muda bapusako, iyo bana bak kata orang, pandai mata maitokan, pandai magak magihan, pandai mauleh rumim putih, mauji samui dalam batu. Indaknya tahu-tahu saja. Tahu di korang kampung, tahu di anak kemanakan, tahu di rantiang kemencucuk, tahu di duri kemencucuk, tahu di rantiang kemenyangkui, tahu di bayang kata sampai, ikonan patui kita pakai nak. Karena bujang bapusako, biarlah nyo pajakete, umurnya muda, tapi katonyo, kato pusako nanyo katoan. Kato tuo selalu nan keluar dari mulutnya, di masa jonyo berundiang. Kalau berjalan mah, iyo bana, kalau wak cali hari kini, basoboknya jo orang tua di tengah jalan. Nak dahulu pada orang tua, nyo minta dahulu lambe-lambe, abo dahulu seketik angku, ikonan tua papusako. Kalau wak cali hari kini, mak, ayo, entah di masalahnya, entah di masa seknya, entah di gawanya, ndak basobok kini lay nan orang tua papusako ko. Mungkin dalam 100 surang dicari. Sulit mencarinya agak surang dalam 100 orang muda nambah pusako ko. Umpamanya alua patut saja. Dalam alua, kalau alua itu dikiaskan kepada banda, sebuah aliran yang tidak bisa melompet-lompet, di dalam alua setiap subang itu pasti ketalingo. Itu menurut alua. Tapi menurut patutnya nan subang itu harus laki katalingo orang padusi. Ikolah nan paling banyak bujang-bujang nan indak bapusako kolah nan banyak jadi datuk kini, jadi pengulu hari kini. Kadang-kadang baban tapi kuah nan paham dak ada. Kadang-kadang bajulah balakean Allah sudah babantaian. Tapi isi tidak pernah dicari. Mestinya kalau kau mencari jadi pengulu, berasal dari bujang pusako kolah nan andaknya. Nan pandai mata maitokan tadi, pandai mahagak magihan, pandai mauleh rumim putih. Paga ada bentang pusako, joko taradok ke lautan nan kodo di danang panjang mandi betimbo air masin, bagalah jo jari manih. Walau ka ango ikan, boko ka nyawa-nyawa patuang, patah kapak batung kek paruah, namun naniak dalam hati, nambana tetap bapa suntiang. Tasabui danau meninjau, ayahnya sawana rancak, nampaklah ranah ambun pagi. Rundiang ko ado nan talampau, maaf diminta banyak-banyak, jawa salam kaji disudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.